أعزائي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله تكونون بخير أنتم وعوائلكم. أتمنى لكم النجاح، السلامة قبل النجاح إن شاء الله النجاح. يمكن أكو session it is the approach to chronic diarrhea in children and it was meant to be إنه إحنا ناخذ clinical session ونحكي نقدم كيس we approach the case، بس الظروف حالة إنه إحنا نكمل لكم هذا السيشن. يمكن أقرب مكان اللي شفته ممكن حتى علينا صعب إنه إحنا ناخذ طفل we examine him. We try our best to cover the subject بهلش كم سلايد. صح هذا السلايد أنا اختاريته من على النت بس شفته أقرب ما يكون إلى واقع الأبروش of chronic diarrhea in children. ويمكن لو تشوفون الكونتنتس مال السلايد راح تشوفوها very very approximately similar or كلش متشابهة ويا المحاضرة اللي أنا نعطيتكم إياها صف خامس اللي هي chronic diarrhea. ويمكن أستاذ محمد أياد مقدمها بشكل حلو صح مطول يمكن 81 سلايد. We are going to try to abbreviate some of the أو راح نعدي بعض السلايدات. يمكن راح أحكي some practical points ويمكن اللي يرجع للمحاضرة مالتي راح يلقاها حلوة وراح يلقاها كل الأشياء اللي راح نناقشها بيها. We try to start by slide number 1. What's chronic diarrhea in children? We go to the definition, the causes, diagnosis, history, examination, investigation, treatment, and the specific disorders. يعني أنا قبل لا أناقش لنفترض أنه إحنا أخذنا كيس مع طفل لنفترض في عمر معين والأم قالت لك إنه هذا عنده diarrhea. What do we mean by diarrhea? Diarrhea is a frequent bowel motion وقلنا الفريكونسي ممكن هي one of the types of telling that this patient is having diarrhea. ممكن الconsistency ممكن الفريكونسي ممكن the amount. لما أقول chronic I should have a history of my patient having diarrhea or loose bowel motion more than 2 to 3 weeks. قسم من الكتب قسم من التريتشرز يخلون 2 weeks ممكن 3 ممكن 4 بس احنا more than 2 weeks we consider it as chronic diarrhea by definition. causes يمكن الكوزز احنا نعرفها من المحاضرة ومع ذلك راح نمر عليها على مود نعرف انه احنا to approach the case I should know كل التفاصيل بهاي البوينتس اللي احنا هسه قدامنا فلازم نعرفها. definition قلنا it is frequent diarrhea is present when stools increase in frequency, fluidity and the volume in comparison to a previously established normal pattern. يعني هو actually change in the pattern of the bowel. كل إنسان إلا في normal bowel motion. Any change in the bowel habit راح نقول عليه أما diarrhea وأما constipation. What is chronic diarrhea? By definition, we mentioned that it is usually exceeding 2 weeks. And the causes of chronic diarrhea, in fact, there are many causes for chronic diarrhea. And however, the best way to discuss this point is to classify these causes according to the two vital factors اللي هم الstakeholders هم الage والprevalence. يعني يمكن من خلال هاي الأشياء اللي راح نحكيها راح أفكر شنو اللي ممكن الكوز يكون behind the chronic diarrhea. chronic diarrhea in infants مثلا common causes وكل هاي الكوزز هي تتكرر كأن يكون يعني البوست انفكشيوس أو السيلياك أو الكارميك بروتين ألرجي تتكرر بالأعمار بس الفريكونسي مالتها يعني أنا من أفكر بكارميك بروتين ألرجي ممكن أفكر بواحد عمره 5 سنين صار هسه بيه كارميك بروتين ألرجي لا راح أقول عليها كمان بالإيرلي إنفانسي. مثلا سيلياك ممكن يكون طفل عمره 2 شهر سيلياك مو لوجيكال لأنه الطفل بعد أصلاً ما ماكل يعني الحنطة ومشتقاتها. فهذه الكوزز هي راح تتكرر بالأعمار بس لما تتكرر بالأعمار يعني هو نفس البوكس بس ممكن إنه أنا أقدم وأخر بالكوزز of the diarrhea. فراح نحكي على الانفانسي الموست كمان هو البوست انفكشيوس secondary lactase deficiency, celiac disease, cowmilk protein allergy, toddlers diarrhea. راح تقولوا لي شلون infant وشلون toddler. Sometimes the behavior مال الانتستين مال الانفنت it looks like a toddler يعني ممكن infants وهو كل شيء ما بيه بس بطنه سريعة فهذا هم نعتبرها some sort of toddler diarrhea. Infections as giardia and HIV و cystic fibrosis هذه أشياء لازم أحطها ببالي وكل واحد من أجي أحطها ببالي ممكن أني أسأل الأنفد أسئلة اللي هي تعطيني كلو على هذا الدياغنوزيس. كان يكون خلينا نقول post infectious secondary lactase. شنو اللي ممكن أسأله للأم؟
بوست انفكشوس من اسمه صار عندي فد انفكشن بالجي اي تي، وبعدين هذا الانفكشن صار فد سيكولي ادى الى كرونيك دياري. اذا هذا راح نقول عليه، خلينا نقول persistent دياري. وهذا لما صار الانفكشن كان يكون الروتا فيروس، واللي نعرفه احنا الموست كومن انفكشوس ديزيز بالجي اي تي بالشيلدرن بالاطفال انفنسي، ممكن يسوي لي shedding of the villi ending up with secondary lactase deficiency. وهذا كنا احنا نعرفه، وممكن تشخيصه يكون بسيط وعلاجه يكون بسيط وتنتهي. فهذا هو اللي نسميه post enteritis او post infectious secondary lactase deficiency. celiac disease, common milk protein allergy, toddlers diarrhea, infectious. السيلياك ممكن من أسأل الأم وهي تقول لك ورا السنة بدأ يصير عنده diarrhea, offensive, abdominal distension, gases, reluctance to poor appetite, reluctance to feed. ممكن يعطيني suggestion of celiac. common milk protein allergy يعني هذا مرتبط بالكالم بروتين انتيك. فممكن تقول لك الأم هي ترضع صدرها بس اضطرت تعطي حليب ممة، ومن بدأت تعطي الحليب بدأ الطفل يصير عنده some sort of diarrhea. فالأساسا أنا لازم أفكر ممكن يكون له علاقة بالحليب، وممكن يكون له علاقة بالألرجي أتوبي to the protein of the milk. toddlers diarrhea واللي هي ممكن تقول لك طفل طبيعي جدا، مثل ما نعرف احنا toddlers diarrhea اللي هي some sort of irritable bowel syndrome of the children، واللي هي تقول لك he's very active, he's very well, he's growing nicely. بنسوي تحاليل تشوف التحاليل كلها نظيفة مالته ending up deciding that this patient is having toddlers diarrhea. It is a benign condition, doesn't need any treatment، بس واحد يشخصها على مود يرتاح ويطمن الأهل. Infections such as GRD and HIV. يمكن احنا ما نفكر هواية بالHIV، بس اكو certain areas and certain continents they have to think of it because it's a crucial and imminent cause for chronic diarrhea. بينما GRD is part of our community. GRD should be thought of very frequently، لأنه حتى البرزنتيشن مالتها كلش تشبه السيلياك ديزيز، هم abdominal distension وكرونيك diarrhea وستياتوريا و failure to thrive و failure of growth. كل هذا لازم أفكر به. إذا شنو اللي ممكن أفكر؟ أسئلة بالهيستوري. إذا بالكامل كبروتين ألرجي لازم أسأل على الهيستوري مال فيدينج، وطبعا كلش مهم إنه أنا أسأل على الهيستوري أوف فيدينج بالأطفال خصوصا الإنفانتس. يعني شنو الهيستوري أوف فيدينج؟ مثل ما تعلمنا إيش دا ترضعي، إيش دا توكلي، شلون دا تعقمين الممات إذا أنت دا تستخدمين، إيش قد تحطين حليب، إيش قد تحطين، منين تجيبين المي، الستيريلايزيشن، الكونستريشن، الاماونت، التكنيك، كل هذا very important. اذا كانما احنا بدنا ندرس الفيدينج هيستوري. مجرد انه انا بدي افكر بهالديفرنشال دايجنوزز دخل لي على الخط الستيريلايزيشن كانفكشن، دخل على الخط البريباريشن مال الملك والفيدينج بريباريشن تكنيك، الكونستريشن، التايب اوف ذا ملك، كل هذا دخل لي. الستيريلايزيشن دخلت على الاكل اللي ممكن يكون وسخ اذا الطفل دا ياكله بدون تعقيم. هذا ممكن يقول لي انه اكو contamination، اكو جيارديا. اجي على cystic fibrosis، واحنا كنا نعرف cystic fibrosis واخذته بالمحاضره it is an inherited autosomal recessive disease، واللي هو عاده يكون some sort of abnormal transmission or transfer of the chloride leading to destruction of the mucous membranes in the whole body mucous membranes. وهذا ممكن يؤدي لأكثر شيء pulmonary complaints plus the GIT complaints due to the pancreatic insufficiency ending up with chronic diarrhea and malnutrition. فممكن أسأل على هواي أشياء تؤدي لي إلى نتيجة إنه هذا ممكن يكون عنده cystic fibrosis. كان يكون family history of a previous sibling، كان يكون عندنا repeated history of repeated chest infection، أكو chronic discharge from the nose، أكو هواي أشياء اللي ممكن إحنا نسألها على cystic fibrosis. consanguinity of the family، prolonged neonatal jaundice، history of early hyperbilirubinemia، history of meconium ileus operation. هذا كله ممكن ينطيني كلو على cystic fibrosis. إذا هذه الليستة مال differential diagnosis بالإنفانس هواية حصلت منها على أسئلة. وطبعا كل هذا should be preceded. أول شيء أجي لي إيش وقت الأمر اللي بدأ بيه diarrhea، إيش قد صار له، ولازم أسأل على details of the stools. شو راح نسأل على stools؟ مثل ما نعرف نسأل على إيش كم مرة تطلع بطنه، الفلويديتي، الأماونت، ونسأل على if there is any الأم لما تغسل الطفل أكو دهن لو لا. بدي أسأل على ستاتوري، وبنفس الوقت أسأل إذا كان أكو blood أو mucus أو تنسمس. it is the painful defecation.
يعني الطفل كلش يتألم أثناء ما تطلع بطنه، وهذا كلش مهم إنه أنا أسأل عليه. إذا هسه حصلنا لستة مال أسئلة إنه أنا أسألها لما أكون أفكر إنه هذا الطفل عنده كرونيك ديارية بهالعمر. Rare causes, I don't want you to learn by heart the rare causes, بس take a look at them and شنو اللي يبقى ببالك أوكي خليه. أنا أريد approach to chronic diarrhea اللي هو practical ويفيدكم أول ما تتخرجون إن شاء الله. chronic diarrhea in older children، حكينا على الانفنسي، خلينا نجي older children. شنو اللي صار تغيير بالجدول اللي عندي؟ post enteritis بقى نفس الشيء. إذا ممكن أي post enteritis صار ممكن يؤدي لي إلى أما secondary lactase deficiency، بينما هذا يقول post enteritis syndrome، يختلف شوية. celiac disease، lactose intolerance، infections as giardia، irritable bowel syndrome، inflammatory bowel disease. شنو اللي دخل لي؟ البوست انترايتس تغير إلى سيندروم، وهذا شنو معناها؟ معناها عندي some element اللي هي في poor repair to the villi of the intestine أدت كان أكو فد انفكشن، أكو فد انترايتس، وبعدين هذه الانترايتس تطورت وتحولت إلى البوست انترايتس سيندروم. الشيدنج اوف ذا villi راح تخلي الفيلاي مفتوحة وديسترويد. أي شيء بروتين راح يأكله الطفل without any digestion أو assimilation راح يعبر رأسا للبلد، وراح يؤدي إلى severe خلينا نقول allergic، وهذا راح ينعكس على more destruction to the villi، وراح ينعكس احنا نسميه بسمة بالمحاضرة persistent small intestinal membrane injury. جسمه ما راح يتحمل الأشياء اللي بها بروتين، فيصير عنده some sort of chronic diarrhea due to secondary chemical protein allergy, secondary to transient gluten intolerance. كل الأكل اللي ياكله متى يصير بيه good digestion أو assimilation، وهذا أكثر شيء يصير عندهم هذا الديزيز هم الأطفال اللي هم malnourished. فلما يكون عندي malnutrition status أنا لازم يكون، إذا أنا أريد الفيلاس تنمو وتكمل خلينا نقول لما صار بيها shedding، يراد لي good energy، لأن هذا يراد energy على مود يعني يبني الكريبس، تبني لي فيلا وتصعدها وتكمل لي إياها، وكل كريبس على مود تكمل يراد لها فد at least 4 to 6 weeks. Anyway فالبوست انترايتس is very important. فهذا هم راح أسأل على history، صار عنده إسهال ويا مثلا سخونة، أو إذا هو preceded by enteritis وبعدين كمل السيكولين مال البوست انترايتس سيندروم. ويهمني كلش انه اني اسال هاي الديارية اثرت على الويت مالته، is he losing weight؟ لما يكون اكو طفل losing weight this is serious، يعني اكو red flags من اكو واحد عنده chronic ديارية. ممكن يكون هو عنده toddlers، التودلر عمره ما اثر لي على الويت واثر على الجروث، بينما اذا البيشنت مالتي is losing weight or even if it happens to pass years ومدى يصير عندي good height increment، هذا معناها something serious. celiac disease راح نرجع نشوف الهيستوري مال يعني خلينا نقول الجلوتين انتيك، family history ممكن يفيدني، كل هذا ممكن يفيدني character of the stool، the way it behaves هذا الديزيز. لاكتوز انتولرنس بالضبط، اللاكتوز هو عباره هو عن اوزموتيك دياريا، قلنا اللاكتوز انتولرنس، وقلنا هو ممكن برايمري ات بيرث، ممكن سكندري ديو تو انفكشن، خلينا نقول فدروتا او اني اذر انفكشن سوالي شيدنج بالفيلاي واندينج اب with reduction in the lactase present at the tip of the villi، فراح يكون لاكتوز انتولرنس. اذا هو برايمري هو راح يضطر ياخذ يعني لاكتوز فري او اكو حبوب لاكتيز ياخذها ويا كل ما يشرب الحليب. واذا هو secondary lactose intolerance ممكن نحول الحليب مالته الى لاكتوز فري for a few weeks وبعدين نرجعه. infections هذا راح تظل كلش common cause اللي هي الجيارديا، واللي هي كلش important، ولازم اعرف شلون اشخص الجيارديا وشلون ايش راح اسال. راح اسال على الووتر سبلاي والفود سبلاي، وراح اسال على الكونتامينيشن. irritable bowel syndrome هو مثل التودلرز دياري، it's a benign condition، كل ما يكبر الإنسان نبدي نسميه irritable bowel syndrome. يعني التودلر اللي عنده تودلرز ديارية تلقى عمه أو خاله أو أبوه أو أمه عنده irritable bowel syndrome، فالbehavior مال intestine is unstable. يدخل على الخط الانفلاماتوري باول ديزيز من يبدي الطفل يكبر بأولدر ايج جروب. صح كو انفلاماتوري باول ديزيز تبدي كوش ايرلي، بس احنا هذه ما علينا بيها او فلسفه سبيشالتي نحكي على الانفلاماتوري باول ديزيز، واللي يبدي بالاطفال لما تبدي الاميونيتي مالتهم تتحرك، اللي هي 4 5 6 7 سنين يبدي عاد الانفلاماتوري باول ديزيز. شنو اللي اسئله بالانفلاماتوري باول ديزيز؟ ممكن شنو اللي اسئله بحيث يخليني
اكو فد كلو انه اني يلمح لي انه هذا ممكن يكون. اذا الايج وممكن يكون بالميل مور ذان فيميل، وممكن ادور على other manifestation. دائما طفل مسخن، تروح وتجي الحرارة، الطفل ما مستقر، he's not gaining weight, he's not growing well, not that good appetite, recurrent abdominal pain, recurrent mouth ulcers, blood in the stool is very important بالulcerative colitis، وممكن ماكو blood بس chronic diarrhea. ممكن يكون عندي joint manifestation، ممكن يكون عندي skin manifestation. إذا أقدر بالهيستوري أضيف كل هذه الكلو اللي أن تعطيني فكرة إنه هذا البيشنت ممكن يكون عنده inflammatory bowel disease. السكين مانيفستيشن ممكن ندور عليها كاريثيما نودوزم، بايوديرما غانجرينوزم، وممكن إذا أني أدور على سكين مانيفستيشن اللي ممكن أدور عليها بالإنفنتس والأولدر إيج جروب، ممكن أدور على النابكن، سيفير نابكن ديرماتيتس، فيعطيني فكرة إنه هذا أسيديك ستول اللي هو سكندري أو برايمري لاكتيز ديفشنسي. وممكن أدور على المانيفستيشن مال الزنك ديفشنسي بالأطفال اللي عندهم أكروديرماتيتس انتروباثيكا. رير كوزز، نرجع نقول الرير كوزز انتوا باوعوها وشوفوا شنو هي الرير كوزز. اذا عندكم يعني interest you can search for it in books or on the net. chronic diarrhea in adolescent، احنا عبرنا الانفانسي، بعدين للاولدر ايج جروب، وبعدين للادوليسنس. الادوليسنس كمان كوزز يجي راسا بالانفلاماتوري باول ديزيز. نيكست يجيني جيارديا، وممكن الطفل أو خلينا نقول adolescents هو دا ياخذ نوبات هم يعني for the sake of losing weight، يعني teenagers can take laxatives. irritable bowel disease، constipation with copresis. constipation with copresis دائما هم يغلطون بها الأهل والأطباء، تقول لك دائما بدون ما يشعر اكو دائما بالاندروير اكو some sort of fecal material، نوبات يعتبروها دياريا بس هي actually it is severe constipation. يمكن دا يجي الستول الجديد هو عبارة عن ووتر ودا يعبر الهارد بارت وبدون ما يحس الإنسان ينزل للأندروير مالته، فنوبات interpreted as diarrhea. Actually it's not, it's due to overflow behind the constipation. فحكينا عن inflammatory bowel disease. How to diagnose chronic cases. إذا most common causes سألناها. يمكن أني أضيف كم شغلة وأضيف vaccination history. يمكن vaccination history is very important. Why? Because the rotavirus vaccination related. التي بي البي سي جي is related. ممكن أكو تي بي انترايتس يعطيني بيكتشر بالضبط مثل الكرونز ديزيز. ممكن يكون bloody diarrhea، ممكن presentation بالضبط مثل inflammatory bowel disease. ممكن الطفل صار عنده ميزلز، واحنا نعرف يعني ميزلز فاكسين حتى نعطي فيتامين اي. فالانتجريتي مال الميوكس ممبرين الميزلز دائما الميزلز تاثر على تسوي نيمونيا وتسوي دياريا، فكرونيك دياريا كان بي بارت. فهذا البارت اوف هيستوري انه اني اخذ الفاكسينيشن هيستوري از فيري امبورتنت. يمكن هسه كونتوا فكره انه اني بالهيستوري شنو اللي اساله. The diagnosis of any cause of a chronic diarrhea is a challenge which needs smart effort. يعني أنا مو كل investigation أريد أجي أقومها على البيشنت، لا I should know better to limit my investigation، لأنه أنا المفروض أخذت history، وهذا الهيستوري المفروض فادني إنه أنا الهيستوري هذا سوى عندي limitation بالdifferential diagnosis مالتي. Diagnosis usually starts with taking a good history in which doctors know what they want to ask and why. This is followed by examination. شو راح ندور بالexamination which needs a plan too. The last stage of this process is investigation and the differential diagnosis. Here we will discuss in a great way how to diagnose these cases. However, chronic diarrhea is a symptom which usually needs a multidisciplinary team. حكينا بالهيستوري the most important step usually make a differential diagnosis which is narrow and give clues to the cause of chronic diarrhea. فراح نسأل على personal history, age, suggesting the sex, also a residence. يعني أخذ age essential what we explained before مثل ما حكينا. والinflammatory bowel disease يمكن يقول الميل أكثر، فإذا كان عندي fit features مال inflammatory bowel disease مو شرط اللي يكون male، يعني females can go and have inflammatory bowel disease، بس خلينا نقول predominance شوية. residence من يكون بأفريقيا
ممكن إذا أنا شاكة ب HIV يكون more reasonable. history of present illness الأنست مثلا لما يقول لك هذه متبادلة الظاهر بالسلايد عند أول وحدة الأنست before 6 months فكر بسيلياك لا، وafter 1 year فكر بكامل بروتين الألرجي لا، after 1 year أفكر بسيلياك و below 6 months أفكر بكامل بروتين ألرجي. إذا كان عنده preceded by gastroenteritis post enteritis diarrhea course and duration important. الكاركتر of stool حكيناها. وهنا راح يجي يفرق لك الأوزموتيك عن السكريتري دياريا. يعني دائما الأوزموتيك يربطوها بالمال absorption of the carbohydrates والسكريتري يحطوها ويا more serious condition اللي هي infections أو toxins. ف we know how to differentiate between secretory and osmotic diarrhea. هذا كله تعرفوه أنتم من السنة اللي أخذتوا بها صف خامس. خلينا نشوف ال associated symptoms. No symptoms were child think of toddler's diarrhea. He's not losing weight. He's growing very well. مجرد إنه بطنه تطلع هواية. Think of toddler's diarrhea خصوصا الage مالته. Abdominal distension, weakness, chronic diarrhea, wasting. Think of celiac disease. Severe abdominal pain, inflammatory bowel disease. Bloody diarrhea, inflammatory. vomiting and rash, eosinophilic enteritis, attacks of constipation, Hirschsprung. هذه مو فشي يعني 1 زائد 1 يساوي 2. هذا بس بينطيك كلو إنه أنا شلون أفكر. بس يمكن الأبروش مالتنا أسهل وأحلى. non GIT symptoms خلينا نقول إذا كان عنده repeated respiratory tract infection ممكن يحطني بخانة cystic fibrosis. ممكن يقول لي هذا immune deficient patient. weakness, fatigue and weight loss فكر بالinflammatory bowel disease, بالأديسون، بالHIV. skin pigmentation, Addison, headache and mood changes, inflammatory bowel, irritable bowel syndrome. أكو irritable bowel syndrome وأكو irritable inflammatory bowel disease. irritable bowel اللي قلنا هو في psychological يعتمد على السايكولوجي وعلى المود سوينجز مال الإنسان. فالهيدك والمود changes ممكن يربط بالتودلرز وبالirritable bowel syndrome. Eczema or skin changes can be related to common protein allergy or eosinophilic enteritis. ممكن يعني هم ربطناها ويا inflammatory bowel disease وربطنا الأكرودرماتيتس enteropathica وربطنا أيضا acidity of the stool causing severe napkin dermatitis. generalized lymphadenopathy لازم يكون عندي some sort of serious infection. واحد يحط ال HIV. recurrent fever and weight loss. think of TB. family and other history ممكن same illness respiratory ممكن تفكر يعني أكو فد inherited diseases. ممكن cystic fibrosis ممكن other diseases. وممكن autoimmune اللي هو مثل inflammatory bowel disease أو مو autoimmune أو مثلا يكون family عندهم فد some sort of irritable bowel syndrome. immune deficiency. traveling abroad ممكن الإيكولاي أكثر شيء إحنا travelers diarrhea نسميها. ممكن أنا أحط جيارديا وياها دائما من نطلع الخارج وأكل ما مغسول وخضرة وممكن تسوي. excessive juice intake ممكن يسوي osmotic diarrhea. history of previous cardiac operation دخلنا بخانة البروتين loss وintestinal lymphangiectasia. وطبعا dietary history مثل ما شرحنا dietary history is very important. أخذ تفاصيله إذا هو infant التفاصيل اللي انتم تعرفوها شنو اللي يرضى عن المي منين نجيب ايش كم عندك شلون تنظفيها ايش قد الكونستريشن الديليوشن كل هذا لازم ادخل به. ستول هيستوري هذا هم حكينا كله. اكو بلاد اكو ميوكاس اكو سيفير تنسماس اكو ستيهاتوريا كل هذا حكينا. الدراج هيستوري is very important. اذا راح يدخل الدراج هيستوري very important بالاسئله اللي راح نسالها. الدراج هيستوري ليش اسال عن الدراج هيستوري؟ لانه pseudomembranous colitis related to antibody ingestion is very important part of a chronic diarrhea. اذا صار عندي لسه مال يعني خلينا نقول اذا احنا دخلنا الامتحان الاوسكي وقلنا هذا البيشنت عنده chronic diarrhea عمره خلينا نقول 3 سنين عندك history taking checklist اسال لي. فراح ندخل على الهيستوري مثل ما تعلمناه هسه و part of the history is the drug history. any antibiotic any laxative اللي هو ممكن يكون irrigation بالchronic diarrhea. red flags شو وقت يكون عندي هاي الدياريا مشكلة اللي أنا لازم أدور على differential diagnosis وعلى سبب ولازم نحل المشكلة على مود تأثر على نمو الطفل. لما يكون أكو poor weight gain or loss. أكو continuous diarrhea is not stopping especially at night. Any stools at night is not normal. Any diarrhea that wakens the patient at night
this is pathological. Acidic stool, burning sensation with severe inflammation and crying, blood and mucus in stools, failure to thrive, associated symptoms like fever or rash or arthritis. By examination من أي أفحص طفل عنده chronic diarrhea. شو راح أدور؟ Examination has a great role, but you should be systematic and know what exactly are you looking for. راح أبوأ بالجنرال examination. شو راح أدور بالجنرال examination مال واحد chronic diarrhea؟ راح ندور الجروث parameter، معناها how significant, how serious the problem is affecting the growth of this child. فراح أدور actually على signs of malnutrition. أدور على signs of dehydration، ممكن أدورها، بس أكثر شيء راح أدور على signs of malnutrition إثنى chronic diarrhea. وإذا أنا عندي طفل عنده dehydration أعدل الديهايدريشن. وبعدين وبالمناسبة يمكن dehydration نرجع نستذكر البوينتس اللي هي للديهايدريشن كي ساينز. احنا قلنا الكي ساينز هي ندورها على مود نحكم ان البيشنت مالتنا dehydrated or not، اللي هي 3 بالهيد وواحدة بالابدومين. راح ادور على level of consciousness، sunken eyes، eagerness to drink، and بالابدومين هي الترجر. فعلى مود لا تنسوها ونسوي فد ريفيو، لان انا ويا كل ما اسوي examination to a case of chronic diarrhea I should check for signs of dehydration and I should check for signs of malnutrition. في height of the weight loss is seen in many disorders like منو اللي يخلي الطفل ما ينمو؟ أشياء serious، تمام؟ like cystic fibrosis, celiac disease, inflammatory bowel disease. Those are serious and need to be diagnosed and treated accordingly. However, weight and height are usually normal in toddlers diarrhea. بالور ممكن يصير عندي من inflammatory bowel disease بالcystic fibrosis بالceliac. fever ممكن نعطيني كلو على inflammatory bowel disease أو for repeated infection اللي هي بالcystic fibrosis. clubbing هذا serious أعتبرها ممكن celiac، ممكن inflammatory bowel disease، ممكن cystic fibrosis. ear effusion وادينويد ممكن أقول هذا immune deficient أو cystic fibrosis. oral ulcers كلش مهمة حكيناها inflammatory bowel disease. oral pigmentation بالأديسن. perioral rash acrodermatitis enteropathica. هذه السلايدات وهذا السيشن أنا شفته كوش حلو وهو بس كلش طويل، بس نقدر ناخذ شنو الimportant parts. يمكن أنا أحكيها within، ولو أنتوا يعني بس تركزون على أشياء هي كلها دا تنعاد، بس أشياء significant على مود تكونون فكرة. كأوسكي مثلا بالهيستوري ايش أسأل، بالإكزامينيشن ايش أفحص، بالديفرنشال دايجنوزس شو أحط، بالإنفستيجيشن شتس، وكل واحد المانجمنت راح تكون accordingly. Signs of bronchiectasis, cystic fibrosis or immune deficiency, arthritis, inflammatory bowel disease, celiac disease. ممكن يعني حاكيين احنا هواية على السيلياك وتعرفون شنو هو السيلياك. هو it's a chronic disease that can lead to severe malnutrition and growth retardation. والديفرنشال diagnosis مالته هو هذا طبعا، بس الديفرنشال diagnosis اروح للاشياء اللي هي تقريبا presentation مالته مثل السيلياك disease كان يكون giardiasis، chronic giardiasis، أو ممكن يكون inflammatory bowel disease اللي هو كرونز بس بدون دم يعني without blood. الكرونز ممكن يسوي chronic diarrhea without blood. Recurrent infections usually need massive treatment. Immune deficiency هذه characteristic هذه الأريثيمانودوزم and pyoderma gangrenosum تصير بالinflammatory bowel disease. celiac disease as we all know you know about the celiac، وبالمحاضرة مكتوب هواي على السيلياك، ويمكن راح نفكر بيه ونسوي differential diagnosis مثل ما قلنا. يمكن اكو specific skin lesion اللي هو dermatitis herpetiformis، يمكن اذا اشوفها ممكن انه انا راسا احط ببالي this is celiac disease وادز راسا investigation related to it. هذه typical rash of the celiac disease. هذه acrodermatitis enteropathica اللي هي عادة تصير circumorificial، دار ما يدور الفتحات مال الإنسان، النوز، الماوث، الجينيتاليا، وتصير very very red and irritating أو ulcerating، وبعدين تبدي تصير black وليتر on إذا ما أعطي زنك يعني راح يصير severe desquamation. Edison will severe pigmentation of the mouth. What about investigation؟ خلينا نشوف شنو الانفستيجيشن اللي ممكن أنا أدسها على مود أفهم مريضي شنو عنده. شنو اللي يخطر ببالكم؟ دائما يخطر ببالنا إنه أنا أدس رأسا complete blood count،
ESR C reactive protein، وقبلها يمكن راح ندرس general stool examination. ممكن يحل إياها general stool examination ويطلع في giardia. Giardia it's rather difficult to diagnose through simple one general stool examination. Should be fresh, should be repeated at least 3 times. يلا تبين نحسه. ليش؟ لأنه تقعد بالupper small intestine وadherent، بحيث صعب إنه هي تلاقيها بالجنرال ستول in a single يعني single sample examination. نوبات حتى نضطر نسوي ELISA، ونوبات نسوي duodenal aspirate through OGD على مود أشخصها. فالcomplete ESRC reactive complete ممكن ينطيني كلو على أنيميا، leukocytosis، thrombocytosis اللي هو كلو على inflammatory bowel disease. ESR كلش عالي، C reactive كلش عالي، معناها أكو فد autoimmune process اللي هي بتخليها الكرونيك ديارية تصير. Stool examination is very important. A fresh stool sample should be collected and examined. The specific test should be taken seriously. Occult blood stool for inflammatory bowel disease or milk protein allergy, reducing substance for carbohydrate malabsorption, maldigested fat for cystic fibrosis, stool pH for carbohydrate intolerance. This is beside the routine examination for amoebiasis and giardiasis. Other investigation should be modified according to each case and depends on the age of the child, most probable causes, availability of these investigations. So we will now discuss the most common causes of chronic diarrhea according to age and how to diagnose and manage them at a glance. Chronic diarrhea in infants اللي قلنا carbohydrate intolerance, post-enteritis, secondary lactase deficiency, celiac disease, cow milk protein allergy, toddlers, infectious diarrhea, HIV, giardia and HIV, cystic fibrosis, and chorodermatitis enteropathic. أتصور غطينا كل هذه المواضيع وغطينا شلون إحنا نشخصها، قصدي شلون نفكر بيها، بس خلينا نجي على واحدة واحدة شلون نشخصها. قلنا post-enteritis, secondary lactase deficiency PH وهي osmotic diarrhea، red napkin، ممكن الهيدروجين برافتاس يعطيني فكرة أنه أكو مال absorption أو مال digestion of certain carbohydrates. celiac disease كلنا نعرف أنه إحنا لازم ندز الأنتي تيشو أنتي بودي، وقبلها يمكن لازم ندز الأي جي أي ليفل على مود أتأكد أنه البيشنت عنده أي جي أي ليفل زين، على مود يعطيني أنتي بودي ريليتد للأي جي أي، فأدز أنتي تيشو أي جي أي، أنتي إندوميزيال أي جي أي and IgG والأي جي أي والأي جي جي ليفل، وأدز ال OGD وآخذ sample وأدزه for histopathological examination and the HLA typing. كامل كبروتين ألرجي ماكو في تشخيص معين، ممكن إنه أني أسوي challenge للبيشنت، يعني أعطيه البروتين اللي هو totally hydrolyzed وأشوف الريسبونس مالته. toddlers diarrhea by history and physical examination. infections قلنا شلون نشخص. cystic fibrosis you will have to send for sweat tests in that patient. So sometimes genetic study will end up diagnosing cystic fibrosis mutation. Acrodermatitis enteropathica راح نقيس الزنك level و try accordingly to give the zinc and see how the improvement is going to be and decide about your patient. هذا كله يمكن حكينا، كل هذا حكينا. celiac disease how typical celiac with severe malnutrition، وقلنا إذا أني بالexamination شو أدور بالchronic diarrhea، يمكن أهم شيء عندي growth parameters signs of malnutrition، وكلكم المفروض تعرفوها هذه. بس أنا إذا بوع هذا الطفل، أنا هذا الطفل شنو اللي دا ألاحظ أكثر شيء failing to thrive with severe، لو أقيس الهايت والويت مالته وأطلع على الشارت راح يطلع لي أكيد below الثيرد سنتايل. وده تشوفون الفلاتينينج اوف ذا بوتوكس، وده تشوفون الريد نابكن، وده تشوف المسل ويستنج، ويمكن إذا أدور على ليج إديما I can't find and I might not find according to the type of the loss at the protein loss or not. وراح أدور على الهير وأدور على الآيز والبالر، وأدور على الهيلثي oral cavity، signs of iron deficiency anemia، sign of zinc deficiency، signs of the whole vitamin deficiency signs. هذه كلها ممكن أدور عليها. typical investigations. The American College of Gastroenterology recommends the antibody. هذا دا يحكي هسه على خلينا نقول عرفنا شلون راح نشخص الceliac disease. ف one of the differential diagnoses
راح نقول ندز الاي جي اي ليفل والانتي تيشو ترانسجلوتامينيز اي جي اي والانتي اندوميزيال اي جي اي، واظل اقول الاي جي اي از مور امبورتنت. هاي المجموعة من السلايدات انتم تاخذون الفحوى مالتها، المهم بس مو شرط ان انتم تحفظوها كلها، مجرد هذا الحكي اللي حكيناه هو فشي براكتيكال ممكن يوصلني للديفرنشال diagnosis and how to approach a case of chronic diarrhea in a child. هذا الالجوريثم للي يحب يشوفه ويقرأ. وقلنا الكامل بروتين الرجي يعني as soon as the patient takes the protein أو the cow milk protein he will start to suffer. والحل مالته إنه أني أنطيه الحليب اللي هو totally hydrolyzed يعني البروتين مالته اللي هو دا يسوي لي دامج للانتستين هذا راح يكون totally hydrolyzed، فبعد هو مو فد أصبح مادة highly antigenic بحيث تسوي لي damage to the mucous membrane intestinal wall، فراح يصير highly simple and easily assimilated and absorbed in the intestine. Treatment is going to be accordingly. يعني أولاً إذا المريض مالتي دخل I'll try to support him by checking for dehydration for any infection and I try احنا نسميه phase 1 in rehabilitating the patient. يعني أسيطر على الديهايدريشن، أسيطر على الانفكشن، أسيطر على الالكترولايت امبالانس and then after a week راح أدخل بالسكند phase of rehabilitation. راح أبدي أعدل كل خلينا نقول النيوتريشنال ديفشنسي بالطفل، راح أبدي أعطيه الكالوري اللي هو يحتاجه. طبعا within كل هذه الفترة اللي أنا دا أشتغل بيها I should concentrate on finding the cause. فبالاسبوع الاول صح انا بدي اسوي سبورت للمانجمنت مالته، بس at the same time I'm trying to find out the cause. وهذه كل واحدة راح يبدي يحكي عليها ويحكي عليها بنفس الحكي اللي بالمحاضرة حاكي احنا. المهم انه احنا هسه عرفنا شو نسوي، شنو هي الموست common causes according to age group. وهذه الكوزز أنا بالهيستوري ممكن من آخذ الهيستوري أكون فكرة إنه هذه أسوي ناروينج للديفرنشال دايجنوزز مالتي، وعرفت أنا شنو اللي أسأله، وعرفت شنو اللي أفحصه بالبيشنت مالتي، وعرفت شنو الانفستيجيشن اللي أنا راح أدزها أنا مود أوصل للدايجنوزز and ending up with if I find out the disease I'll try to solve the problem. Sorry, some of the diseases are solvable, some of them are not. يعني مثلا giardiasis we can treat giardiasis. inflammatory bowel disease اللي أنا ممكن إن أنا أشخصها خلينا نقول يعني by history by the simple routine investigation لقينا complete with C-reactive protein with ESR، وبعدين I will have to do endoscopy and histopathological examination. ممكن نوبات إذا أنا شاكة Crohn's upper and lower endoscopy، ممكن إذا أنا شاكة ulcerative colitis lower endoscopy will do، والhistopathology هو راح يعطيني diagnosis and I will treat accordingly. Cystic fibrosis is يعني dramatic disease. Usually maybe a treatment, just the supportive treatment for the pulmonary problem and for the pancreatic insufficiency. نعطيهم الإنزيمات مال البنكرياس to support them to have a good digestion and absorption and nutrition. Most of them they do get better but they do not recover from the disease لأنه ماكو علاج له. Acrodermatitis مثل ما قلنا management is serum zinc. We can give the zinc and يعني chronic diarrhea in older children ياخذ الكوزز ويناقشها ويدور على the way he diagnose and to treat accordingly. كل هذا حكينا. I hope that you have made some good idea about the most common causes of chronic diarrhea in children, infants and toddlers and preschool children, how to approach them and how to send the proper investigation so that you can diagnose, and then how you treat and support your patient as much as you can so that you wouldn't lose your patient or you wouldn't have a patient with a growth retardation and long-term suffering. And I thank you all. يمكن راح تقدرون تستفيدون من هذه المحاضرة لأن تاخذون الأشياء اللي كلش تفيدكم
and I recommend another website راح أنزل اللينك مالته. and I recommend my own lecture اللي ناطيتكم إياها صف خامس، معظمها هي ما تختلف عن هاي المحاضرة، بس يمكن ذيك ما متفرعة هواية مثل هذه. and I wish you all the best. إن شاء الله ناجحين، وقبل النجاح أتمنى لكم السلامة أنتم وعوائلكم. Thank you very much.